Lwaze lwafika mbukelo lwesihlanu obelilindwe abaningi. Engani phela namhlanje bangenile oMoney In. Kulabo ke hayi zimfayi namhlanje kodwa thina abanye ke kusawu lesihlanu nje ngoba phela asinatwa. Ninganyamalali phela bangani bethu abaseyintweni namhlanje nathi sonibona ngesonto elizayo uma sesivelile efasteleni. Yey akushisa kushisi kuhlasele izivuve sixakile ke lapha eminyango kanti niyanxuswa ke babukela ukuthi nijwayele phela ukuphuza amanzi kanye nje nokungahambi isikhathi eside ke elangeni. Lapho kahlelweni nakhona ukuthi ngesikuphathele khona njengoba wazi ukuthi ulesihlanu today sizobe ke sijuxuza noIshmael Murobe wodumo lwengoma. Ithini makhona? Robaliteka. Aha. Robaliteka. Oh sawuzelwe. Ngasekuzele sana. Oh ndisumna kaloku ngongekabikho. Kuyayikhona. No avulekile amasango. Yes, sonje kumnandi kakhulu ke namhlanje ekhaya. Mbukeli ngenene nangenyaniso avulekile amasango ekhaya Jikelele. Yoqonda ukhumbule kaloku mbukeli into yokubana ikhaya likhaya ngothando imfudumalo nenzondelelo. Kunjalo ke apha ekhaya indlela ekushushu ngayo indwendwe esibanazo sikuphakela ke uvimba ophuphumayo apho ekhaya. Njengoko kaloku etshilo uGawa mamtshali into yokubana sinendwendwe siniphathele zona kananjalo mbukeli sizawuxhensa sibile sithi khopho. Qiniseka mbukeli into yokubana awugqusha lazi uhleli uthezava uxelela umeza axelela umneza kube mnandi ekhaya. Ndimlo ke ukholosa kalubisi umadlongothi umazipha umamshukuma. Bukela amajenga wetyala masijonge eziphala phambili kule yure. We see a situation of a festive season of extremely low levels of load shedding. Uzaqhuba ucimicimi wombane nangexesha leziyunguma kodwa ngamazinga asezantsi. The plans that we've got for this precinct are quite of high quality, and there's going to be a lot of investments, up to 160 billion rand. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi ziyaqhubeka inhlelo zokuxazulula inkinga ezikhona echwebeni eTransnet. Ukusho lokho ngesikhathi evakashele eRichards Bay KwaZulu-Natal. You are the defending champions, and if you don't win this game, you won't be at the tournament. Kwezemidlalo umqeqeshi banyana uDesiree Ellis ulibhengezile iqela elizakudlala imidlalo emibini yokuzibekela indawo kwiAFCON yabasetyhini neqela laseBurkina Faso. Themba kamazizi nonzotho lona nguNosifikani uManzotho ubukele iEkhaya Jikelele apho ufumana indaba ezemidlalo nezenkcubeko kanye nezamaciko afana nami. Hlala ubukele ngolomvulo uyotsho ngolwesihlanu. Usezawugqiba ucimicimi wombane nangexesha leziyunguma kodwa ngamazinga asezantsi. Oku kuthethwe ngumphathiswa wezombane uGqirha Rosiyentsho Ramakgopa. Uthi oku kungenxa yokutsala nzima kwenkampani yezamandla iEskom ukuvuselela amanye amacandelo kwezinye izikhululo eziphambili. Ebethetha ke ngethuba etyelele izikhululo imudupi emadima eliphalale eLimpopo. uGqirha Ramakgopa uthi ngenxa yokusokola kukaEskom ukuvuselela amanye wamacandelo kwizikhululo useza kutsho njalo ucimicimi Jikelele nangexesha leziyunguma. Izikhululo imidupi nematimba zikhe zajamelana nemingeni yomonakalo kumacandelo athile kulandela uqhushumbo olwenzeka imidupi kwiminyaka emibini edlulileyo. Umsebenzi olungiso usaqhuba. They found a second-hand generator that meets the same specifications somewhere in the Netherlands. We've been able to procure that, and of course they've given me an update to say that they will be able to get Unit 4 back by June of next year, 2024. Ramakgopa uthi imposiso into angasoze ayenze nanjengoko useza kuba khona umngeni wombane kodwa ukholelwa kuba uza kuba kumazinga asezantsi ucimicimi. We see a situation of a festive season of extremely low levels of load shedding. Kusenjalo umphathiswa uthi Eskom iza kuba nomlawuli oyinhloko omtsha osisigxina
ungaphelanga lo unyaka kulandela kulahla ka-art director ebutsheni balonyaka. That appointment should be made before the end of the year. And of course, the chair of the board, the newly appointed, has also indicated the board has complied with the requirements as per the memorandum of incorporation. They've given the minister 3 names. At the right time, the minister will bring those names to cabinet. Uramokgopa uphinde wagxininisa ukuba useza kuba into yezolo udanyacimi kodwa akazibophelela ekubeni nini kanye. Uhulumeni wakulelizwe uthi useyinhlelweni zokubuyisa zonke izakhiwo zakhe ebeyithathwe ngenkani nangendlela engekho emthethweni. Lokhu kushiwo ungqongqoshe wezemisebenzi yomphakathi uSihle Zikalala. Kufikwe kwizakhiwo zikahulumente nezathatyathwa gwenxa kwiminyaka edlulileyo. uZikalala uthi iphulo lokubuyisa ukuthatyathwe ngokungekho mthethweni elibizwa njenge-bring back liyaqhuba kwilizwe jikelele ngenjongo yokuqinisekisa ukubuyiselwa kwakhona kwezakhiwo zikahulumente ukuze kwandiswe ukusetyenziswa kwazo nenjongo yazo. We would want to ensure that we bring back all state assets, but also ensure that we optimize for maximum benefit. Apha eCastle of Good Hope umbono omxesibe wabangenamakhaya kuqenqeleka iminyaka begxumeka amatyotyombe. uZikalala uthi isebe liza kusebenza nesebe lezokhuselo ukufumana umyalelo wokugxotha ukanti uzamkele ileta ezisuka kusodolophu waseKapa ezimayelana lomba. We will work with the defense to ensure that they are evicted. And in that process, we will have to get an alternative area where they can stay. To hear that there is finally progress, that's great news. Cape Town desperately needs that property to be cleared, to be restored. People from all over the country have been complaining about the condition of the castle. Isigqeba solawulo lwaseCastle City omathathu amacandelo karhulumente amele ukusebenzisana ukukhawulelana nesisombululo esingqengqwa nesakuthabathela uluntu ingqalelo. This is a transport hub so that people feel safe, that they feel secure, and that they feel that this oldest colonial building is accessible to all of us. uZikalala uza kuba inxalenye yenkomfa yezakhiwo eKapa neza kushukuxa imiba emayela nokuphathisana kwecandelo likarhulumente nelabucala ukuphuhlisa imeko zezakhiwo ezichaphazelekileyo ukuqinisekisa inzuzo yabaninzi. Zitsala nzima iintsapho ezingathathi ntweni kwiphondo leMpuma Koloni. Unompumelelo Zulu wasembizana kuye kwanyanzeleka ukuba ashiye abantwana bakhe ngasemva ayokhangela umsebenzi kwiphondo laKwaZulu Natal. Kungokunje intombi yakhe yokuqala yiyo eshiyeke ngasemva ikhathalela abantwana bakamama wakhe. Kodwa abanazimpepha kwaye abaxhamli kwizibonelelo zikarhulumente. Sele imine iminyaka olusapho luphila phansi kwezimeko. Intwazana eneminyaka eli-18 inakekela abantakwabo abane. Kweli khaya kukhe kunqabe nento esiwa phansi kwempumlo. Akuyondawo engcela bangahlala umuntu because iyanetha la. Yonke into ibheke thina sisingabantwana uma akekho ke semsebenzini phantela thina. So naye akasebenzi umsebenzi ocaba. Sebenza ema-kitchen basilala isidlile so awazi ukuba xa ingaba efayile imali ilentuza ithenga ukudla kwenyanga. Le meko baphile phansi kwayo ibahlukumezile ngakumbi kwemeko yengqondo. Ndiyacinga into yobana ilenzile banoxinzelelo engqondweni and even nempahla zokunxiba abanazo eziba ubona imeko yabo. Uluntu kunye nemibutho yamalungelo abantwana izama ukuncedisa. Ekwenzeni kwethu donation forms sakwazi ufumana imadlana kamba enye imali sayifumana kwi-group yama foreign brothers asi-donate up to a maximum of 3,000 rand sakwazi ukubanika yona injalo saphinda senza after imvula ezi sazobancedisa ngokutya. Eyona nto siyibona ke kungumntwana oyintombazane and khona abantwana abangamantombazana abancinci ba-vulnerable kule nto silwa nayo ye-GBV. Uluntu luthi urhulumente uneminyaka emine eyazi imeko elikhaya. Kusemdleni wethu tata ukuba urhulumente abonakale encedisa nemeko esifanele because apha egqibeleni asikhali umntwana ophila ubomi obunjengobu sibubonayo abuhaleleki nokubani. Umasipala eWinnie Madikizela Mandela uthi abantwana abathathu sele bencediwe ngezazisi kwaye kulindeleke ukuba isebe lozinziso loluntu lunikezele ngesakhiwo sethutyana. Ndingulandile Mbulali eBizana.
Izwe iQatar elingamanye alawo mazwe agqugquzela ukuthi ziphele inxushunxushu njengoba iIsrael ihlasela iPalestine nje ithi sizoqala kahle namhlanje sivumelwano sokubekwa phansi kwezikhali kanti ke nabantu abathunjiwe sebezokhululwa. Ihlabathi jikelele likujonge ngamehlo abomvu ukuqala kwesivumelwano sokubekwa phansi kwesixhobo emva kombhodamo wemfazwe egquba kumda weGaza. Abo balinde ukukhululwa kwabo bathinjiweyo baqhoboshe iminwe kuba ixesha liqhatshwe yinja. These children who have been living in this unbearable and unbelievable and unimaginable situation should be certainly going home to their families. IHamas iti ukubekwa phansi kogqonci iyakuba ngowona mzuzu ujonge ngamehlo abomvu kule mfazwe. We exchanged suggestions and responses here and there under the auspices of Qatar and Egypt. Thank you for that. And we've appreciated them from the very first day. But we believe that we're in a decisive moment in this matter. Inkulumbuso yakwaSirayeli uBenjamin Netanyahu usavutha bhe ngumsindo kwaye usafuna kudityanwa etshatshalazini. The first goal, the elimination of Hamas, does not stop until it's done. Second goal, the return of the hostages. We're making progress. Kusenjalo unobhala jikelele weANC ufikile Mbalula umgxeke kanobomu Netanyahu esithi akayondoda inoxolo. Libuyiselwe uzinzo eWinburg eFreystata emva kokuba abahlali bevale ivenkile zabemi bangaphandle. Abahlali bebevutha ngumsindo emva kokuba abemi bangaphandle bevale ivenkile zabo bethintela ukuba zihlolwe ngamagosa aseburhulumenteni. Amagosa aphuma kumasebe karhulumente ohlukeneyo behlola ivenkile ezirhanelwa ngokuba zithengisa ukutya okuphelelwe lixesha. Abahlala bagungqi kwelithi ivenkile zabemi bangaphandle ziye zavalwa ngabaninizo ngethuba amagosa aseburhulumenteni ehlola ivenkile masihlale zivaliwe. La magosa behlola ivenkile zaseWynberg ze athimba ukutya okuphelelweyo nayo yonke impahla yomgunyathi. Abahlali bathi abanini bevenkile ziye zavalwa kufuneka baqale bacacise ukuba baye bazivalela ntoni ivenkile zabo. Asinangxaki nabanini bevenkile kodwa sinengxaki ngento abayenzileyo yokuvala ivenkile zabo ngethuba amagosa karhulumente ehlola indawo ezithengisayo. Bona bayasinceda kwelinye icala kuba zikude ezinye indawo. Ndicinga ukuba amagosa karhulumente athimbe impahla yabo eninzi nebekungafanelekanga bayithimbe ngoku bamkile asinazo ezinye iindawo esinokuthenga kuzo apha elokishini. Ukanti abanye abahlali bathi sebeqalile ukuluvu lwamvila lwevenkile zabemi bangaphandle ezivaliweyo. Omnye umhlali uthi uye wamlumkisa umnini wevenkile obeqeshe igumbi kuye ukuba ayeke ukuthengisa ukutya okuphelelweyo. They opened the shop at my place. So one day I buy the cakes, but I was not aware they sell the expiring goods. But I make sure about them. I make them aware about that. Kungoku nje lubuyisela uzinzo kule ngingqi. Umongameli uCyril Ramaphosa uthi unethemba lokuguzulwa kokusilela emsebenzini kumazibuko kwaye uthi isicwangciso sokulungisa lengxaki sele ime ngomumo. uRamaphosa bekutyelelo lokuhlola izibuko laseRichards Bay elijongene kakhulu nemigodi. uTransnet uthi ukusilela kwelizibuko kubangelwa yimiba equka imeko yemozulu embi kunye nonqongophala kwezixhobo zokusebenza. uRamaphosa uthi urhulumente ufuna isigadla ziphume endleleni. Bukeli masithi qhwi evenkileni iqiniseka ugungqi kubukele iEkhaya Jikelele.
Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uphakamise ukuthi luguqulwe uhlelo lokufunda nokufundisa ukuze lihambisane nezinto ezenzeka manje. Ekhuluma engqungqutheleni iEducation International 10th Summit esendini eGoli, umengameli uthi yebo ibalekile ifunde ezifana nomlando, ihistory, kodwa akusizi kangako ukufunda ngezinto ezazenzeka kudala. Wathi uhlelo lokufunda nokufundisa njengamanje kumele lugxile kakhulu ezintweni zamanje kanye nobuchwepheshe. Ingabe ngempela umnyango wezemfundo uzokwazi yini ukuhlinzeka ngengqalasizinda edingekayo njengoba phela kuseyinkinga ingqalasizinda kwezinye ke izikole. Ukutholayo kabanzi ngalokhu sixhumana ngohlelo lweZoom nokhulumela inyunyana yothisha kulelizwe isathu uNomusa Cimbi. Asikubingelele Nomusa, sikwamukele ohlelweni Ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabingelela msakazi, ngiyababingelela nabalaleli noma ababukeli. Yebo. Umengameli wezwe uthi uhlelo lwezemfundo kumele likhucululwe manje kungabe kusafundiswa ngezinto ezindala kakhulu. Ungayitshisa uthini lenkulumo kaMengameli? Yebo, simzwile umengameli ube khuluma emhlanganweni la bekuhlangene khona izinyunyana zothisha onayo isathu ebeyingane yayo, izinyunyana zothisha eziphuma kwiAfrika yonkana kuhlanganisa nezinyunyana eziphuma ePalestine naseLebanon kanye naseYemen. Sikuzwile lokhu, siyavumelana njengezinyunyana nathi ukuthi kumele imfundo ihambisane nesikhathi. Kodwa ke kukhona nathi esingavumelana ukuthi yebo ukufundisa umlando mhlawumbe omunye umuntu engakubukela phansi, kodwa ke kwingqungquthela lebesinayo sithe kubalekile ukuthi abantu bazi ukuthi baphumaphi, kumele bayazi imvelaphi yabo. Imvelaphi yakusiza ukuthi wazi ukuthi uyapi, noma ungafunda okusha okwenzekayo kufanele kwenzeke kufundwe oma robotics oma coding. Kubalekile futhi nathi inyunyana sivele sibekile ukuthi siqalile nathi siyalibamba iqhaza ekuthini sisizothisha ekubafundiseni lezi zifundo. Kodwa angeke sakuyekela phansi okunye okufana nemlando, ngoba ukuze imfundo ingene umuntu kumele azazi ukuthi uphumaphi ungubani. Nomusa, ingabe ke izifundo ezikhona njengamanje nje ezikoleni ngempela ziyamelekelela yini umfundi ukuthi abe yilungu elibambe iqhaza ekukhuleni komnotho wezwe? Kuyazana ukuthi kube khona, kodwa siyabona ukuthi uma ngabe ubheka izifundo nemisebenzi esikhona idinga amakhono amaningi. Imfundo yebo iyazama ukufinyelela, kodwa siyabona ukuthi akuhambelani, akubalansi idingo ezidingwa ama-industry nezinto ezifundiswayo. Yebo, engathi imfundo njalo isalele emuva, engathi imfundo njalo has got to catch up nezinto ezishintshayo eSouth Africa. Siyathanda ukuthi in future kube khona ukuhambisana nokuhlangana ukuthini izinto ezenzekayo ezweni nemfundo ibe i-on par ngaleso sikhathi. Makunjalo siyabona ukuthi mhlambe kuyosiza ekuthini ke singatholi abantwana behleli emakhaya bethi bafundile kodwa ukuthola ukuthi imfundo yabo ayisebenziseki ngoba imisebenzi ayidingi lokho abakufundele. Sifisa ukuthi kube khona ucwaningo lwenziwayo njalo ukuthi kubhekisise ukuthi izinto ezifundwayo ziyahambisana nesikhathi. Yebo, because uma ngabe nje nawe usho lokho okushoyo sisi uNomusa, ngiyabona nje ukuthi ngiyibuza ukuthi engabe mhlawumbe ukufunda izifundo ezikoleni kwenziwe itheory for example, kungasiza yini ukuthi mhlawumbe kufocuswe more kuma practicals, mhlawumbe kufundiswe izingane zifundiswe amakhono okusebenzisa izandla zawo, ama skills ezokwazi ukuthi mhlawumbe mangabe iphuma ko grade 12 kanje zikwazi ukuthi iqasheke, mhlawumbe kube khona ukubonisana phakathi komnyango wezemfundo kanjalo mhlawumbe nama industries okanye izinkampani kuyizona mhlawumbe ezikhiqizayo, kubonakala ukuthi yini mhlawumbe engafundiswa izingane okuyikhono lesandla okungenza ukuthi mangabe iphuma mhlawumbe esikoleni zikwazi ukuthi ziqasheke kulezi zinkampani, seyikwazi ukuthi zikhiqize lezi zinto ezidingwa izinkampani. Ngabe mhlawumbe kukhona yini ukubonisana okhona phakathi kweinkampani kanjalo nomnyango wezemfundo? Siyafisa ukuthi kube njalo. Kukhona lokho okuthiwa ama-SETA nawo afundisayo noma axhasa ukufunda noma axhasa ukuthi kuxhumane ukufunda ne-industry noma nabaqashi.
siyafisa ukuthi kube njalo ngoba akusizi lutho ukuthi ufundise abantwana kodwa lokho bafundisa kona kungahambelani nezinto ezifunwa i-industry noma ezifuna ukuthi baqasheke. Siyazi ukuthi imfundo yethu ngisho la eSouth Africa nje kakhulu imfundo yethu has been very much academic. Noma ngathi lokho okushilo wathi theory kakhulu. Siyafuna ukuthi kubuye lokho ukuthi kufundiswe namakhono. Kuyenzeka kancane uyazama umnyango ukuthi uyakubuyisa lokho kancane kodwa ke siyazi ukuthi impact yemfundo ayibonakali nje ukuthi mhlambe kuzoshintshwa ukufundiswa noma kuzofaka izifundo ezintsha kulonyaka umehluko usuyabonakala ngonyaka ozayo. Izinto zemfundo ithatha isikhathi iminyaka mhlambe ebayishumi ukuze kubonakala ukuthi kukhona umehluko okhona. So siyacela ke yize kuzothatha isikhathi ukuthi kodwa umnyango ufake konke ama resources ongawafaka ukuthi kube khona ukushintsha kubonakala ukuthi namakhono ayahlonishwa. Ngoba siyazi ukuthi abantwana abaningi bathi befunda lapha esikoleni high school umuntu into ayibhekile i-university kanti akhona nama-TVET colleges angafundisa amakhono kodwa ngendlela ekuhambe ngayo ekufundiseka ngayo la eSouth Africa wonke umuntu ubona sengathi into engcono ukuthi umuntu ayi-university kanti sithi imfundo yethu kumele abantwana ba-encourage noma bagqugquzele ukuthi bafunde izinto ezihambelana namakhono nobuciko abangakwazi ukuthi bakwenze kunokuthi bonke baye ema-university ngoba ukuya ema-TVET colleges akusho ukuthi mhlambe awuhlakaniphanga ngokwanele ngoba kukhona leyo into engathi awuhlakaniphanga ngokwanele mawuhlakaniphile kumele uye e-university. Ukuba namakhono ukuhlakanipha nawo okuvelele kakhulu esibona ukuthi kuyadinga ukuthi kunikwe inhlonipho okuyidingayo ngoba ithina esenza ukuthi noma angazi noma uhulumeni noma umphakathi owenza ukuthi ungahlonipheki ukuthi umuntu uye e-TVET colleges college kanti siyabanxusa abantwana noma umphakathi kwazi ukuthi ukuya e-TVET college uyothola amakhono azokusiza ukuthi ukwazi ukuzimela ngoba enye into asimele siloku sibheka ukuthi abantwana kumele baqashwe kumele kube imfundo ifundiswe umntwana ukuthi kumele azimele. I-TVET ke izokwazi ukuthi imenze umntwana ukuthi azimele akwazi ukuthi azisebenze yena. Umengameli ke njengoba ekhuluma ngalezi izifundo ezintsha ezifaka i-coding kanjalo ne-robotics njengoba ke nje izinto ishintshe emhlabeni ingabe ke kodwa sisinomusa isimo somnotho wezwe kanye nezingqinamba nje ezikhona singakwazi yini ukuthi ke sisebenzise lezi zinto? Yebo isimo esenzeka ezweni lonkana nangaphandle kwase-South Africa emhlabeni wonkana ukusetshenziswa kwe-coding ne-robotics kuyaphoqa ukuthi nathi eSouth Africa singenelele sifunde lezi zinto. Thina ke njengenyunyana njengayisathu nje siyabasiza othisha ekuthini sibafundise sifundise iy'nkulungwane impela zothisha kuyona i-coding and robotics kodwa ngingasho ukuthi sathu kuphela sihlangene nazo iy'nyunyana zala eSouth Africa zothisha zonhlanu ngaphansi kwe-program esiyenzayo yokufundisa amalungu ethu ukucula amalungu ethu ngolwazi layo. Thina-ke sibhekele kuyona i-coding siyabona ukuthi kukhona umehluko owenzekayo. Bayafunda siyabafundisa othisha ebese bona bahambe bayofundisa abanye othisha ey'kolweni zabo noma kuma-regions noma kuma-districts la bekhona. Kungenzeka yize imali ingekho kodwa kungenzeka futhi kuyenzeka nathi siyalibamba iqhaza njengey'nyunyana ukuthi kwenzeke ngoba siyabona ukuthi isikhathi siyashintsha. Sasiphetha nje-ke sisinomusa kusaney'kole ey'ntula ingqalasizinda lapho iy'ngane ey'fundela khona ngaphansi kwey'hlahla kanje kanye nokunye. Awucabangi mhlawumbe ukuthi kumele le mali engasetshenziselwa iy'nguquko ey'thile kwezemfundo ithathwe isiwe lapha? Yebo siyazi ukuthi kukhona iy'kole imfundo yethu ayilingani iy'kole ey'semakhaya ziyantula kakhulu kodwa indlela esifake ngayo thina lolu hlelo thina ke beyinyunyana ikakhulu isathi lolu hlelo le coding silifundise ngale ndlela ukuthi
uyakwazi ukuthi uyenze noma ungenazo ingqalasizinda zingekho ezingeni eliphakeme usebenzisa lokho nako kuyakwazi ukuthi kwenzeke ngalokho nako kuyenzeka kwamanye amazwe angenazi ingqalasizinda ezitheni kwakhona la eAfrica amazwe afana noKenya akona amazwe esingathi ukuthi advance kangako kodwa ayakwazi ukuthi akwenze angakwenza ngaloku abanako nalana siyazama ukuthi kwenzeke naloko esinako kodwa simnqenqa-ke simcela nawo umnyango ukuthi awufakelela ungenelele ukuze konke kulingane siyazi ukuthi kuningi ukungalingani eSouth Africa kodwa lokho kungenzeka akwenzeke. Sibonga kakhulu-ke Nomusa Cembi ngesikhathi sakho namhlanje ekseni sikufisele nje-ke nosuku oluhle. Kube ngemina. Lowo-ke mbukeli bekunomusa Cembi okhulumela inyunyana yothisha i-South African Democratic Teachers Union isathu ngamafishane. Kanti-ke mbukeli besixoxa naye ngenkulumo kaMengameli emayelana noguquko okulindeleke kwezemfundo. Njengamanje-ke sithi nje-ke qhu ngapha ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kanje ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. Umqeqeshi wemanyana uDesiree Ellis ulibhengezile iqela elizakudlala imidlalo emibini yokuzibekela indawo kwi-AFCON yabasetyhini neqela laseBurkina Faso. Inxube evange ke yolutsha namaqala ankone ngamava aquka uJanine van Wyk ajonge ukuphula irekhodi leyona midlalo emininzi kwilizwekazi iAfrika. Imanyana isekhondweni lokukhusela isithaba sayo. Zontathu ifulosi zabanyana uThembi Kgatlana, uJamaine Seoposinwe noHilda Ekhaya abadlala phesheya kwelwandle bapikiwe kweli qela. Ulinda Mohlalo odlala eSkotlani ungenile ngelixa uRifilwe Jane engalenzanga ixesha emva kokuswantsuliswa ngumonzakalo kwindebe yehlabathi. Isengumnqa okhwanqisayo qukunjelo kweqala lomdlalo wasemva uJanine van Wyk owavinjwa umdlalo kwixa elidluleyo ze washiya nalo banyana. We will do our utmost best to get to those 2 caps. It's not just a record for her, but I think it's a record for women's football in the country. It's a record for SAFA and a record for women's football on the continent. Amaqobokazana sekhaya zakungquzulana neBurkina Faso ngolwesine weveke ezayo ze aqukumbele into ebeyiqalile ngolwesine kweyenkanga uDisemba ngolomarhanuka kwibala iLucas Moripe ePitoli kumlenze wesibini. You are the defending champions, and if you don't win this game, you won't be at the tournament. Ezintshatsheli zikhuselayo ze-AFCON zeza kudibana eGauteng ngecawa ngaphambi kokuntingela kwilizwe likwintshona yeAfrika iBurkina Faso. Sibonga kakhulu-ke ngezemidlalo. Uyazi phela mbukela ukuthi mangabe kuwo Friday kanje asikuxini nje ngeindaba kuphela kodwa siphinde sikuphathele nomculo omnandi. Namhlanje-ke hayi udaba olufanayo sikuphathele umculi ozokurocka akuroke uenjoy ulapha ekhaya mbukeli ngiyakutshela uzobushaya ama-get down. Siphethe bani Makholi? Andisutshilo wathi kunengoma ethi avulekile amasango. Ngaroba netheka lapha ekuqaleni. Siphethe uIshmael njengokuba wayithe avulekile amasango uthi ngoku sangena. Yes, Ishmael iqonga lelakho. Da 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 dee. Da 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 dee. Ooh. Hey yeah. La da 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 da. Oh oh oh. Dalasi kokota. Abasifuleli manje sesikhahlele iminyango galasi bancenga abafustani manje sesiphihliza amawindo galasi kokota abasifuleli
manje sesikhahlela iminyango dala sibancenga abafustani manje sesiphihliza amawindo sangena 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 sangweni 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 sangena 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 na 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 oh hey yeah da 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 oh hey yeah da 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 oh da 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 la da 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 oh yeah bazozisola babat bacimi bani sifethisola bazozisola babat bacimi bani sifethisola silethilanga siphakathi inside within it siphakathi inside within it siphakathi inside within it within it within it siphakathi inside within it siphakathi inside within it siphakathi inside within it dala sikokota abasivuleli manje sesikhahlela iminyango dala sibancenga abafustani manje sesiphihliza amawindo dala sikokota abasivuleli manje sesikhahlela iminyango dala sibancenga abafustani manje sesiphihliza amawindo sangena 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 sangweni sangena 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 sangweni sangena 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 sangweni Enkosi ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele ngelixa ke ixesha leziyunguma nelaziwa ngochulumanco lifikile kuninzi ke okusasigubengeleyo ukuquka ke nemeko yezoqoqosho emaxongo ilizwe elijongene nayo nangona kunjalo ke kodwa usuku lwezaphulelo nolwaziwo ke ngeBlack Friday luyaqala namhlanje kwaye ke imveliso ezininzi zihamba ngesiqingatha sexabiso ukanti ke inkcukacha manani the First National Bank zithize ukuba ngaphezulu kwe-2.4 billion eyachithwa ezivenkileni kulonyaka uphelileyo kwi-Black Friday ngelixa ke i-670 million yachithwa kwiivenkile ezi-online ukusinceda ke mbukeli siqonde ukuba singenza njani ngokwahlukileyo ngelixesha kwaye ke siphephe ukuzisola kamva sinxibelana nengcali yezoqoqosho umnumzana Owen Nkomo ukuze kaloku asuse lenkungu isemehlweni mnumzana Nkomo masibulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele sibambe ngazibini ngokwenza ixesha kunye nathi Ngiyabonga namdadewethu kuyintokozo uba khona la namhlanje
Enkosi kakhulu. Okokuqala mnumzana uNkomo mhlambi sincede senze ingqiqo malunga nendlela mhlambi usuku lwezaphulelo lwalonyaka olukhangeleka lungayo xa sijonga ukuma kwethu kwezoqoqosho. Ingaba mhlambe elixesha lifika apho luyela kulungisa ingxaki yezezimali esijongene nayo apha eMzantsi Afrika? Dadewethu ngase ngisho ukuthi lolu suku lulindeleke kakhulu eSouth Africa njalo sihlala sibheka ukuthi uma kufika uBlack Friday bakwethu hawu nathi sothatha lokho okuncane sinakho esikusebenzele phakathi konyaka sothenga noma yini esibone ngathi siyayidinga emzini yethu emakhaya esiyophathela ogogo nomkhulu mase sigoduka. So ke ngase ngisho ukuthi economy ayinhle kodwa inhliziyo zabantu zisakhuluma sithi hawu akube khona nathi esikuthola ngaphezelo esehlile. So ngiyathemba ukuthi leso sibalo sika 2 billion 2.4 billion esiqaqulwa uFNB singakwazi ukuthi sishaye ngokwerecord mhlawumbe sigcine sesingaphezulu ko 3 billion wamarand kulonyaka esikuwo. Abantu siyababona into bana baphuma mbombozone zeli befuna ukuthenga iTV, befuna ukuthenga ifridge, befuna nje nempahla njengoka lokhu singena kwixesha lika December. Ingaba ungatsho ngokuzithemba ukuba intengiso zosuku lwezaphulelo ziyinyani kwaye ngokwenene zigcina imali yomthengi okanye ngamampunge lawo? Umbuzo engiwuthanda kakhulu loyo wena dadewethu ngoba phela uma ufika esitolo esithile uthole bedayisa iTV ngo 3000 rands usukungazi ukuthi leyo TV bayithenge ngamalini kwasekuqaleni ngaphandle kwesinxephezelo lesi sika Black Friday wodumo ngenze ukuthi bayithenge ngo 1000 rand bese beyithengisa ngo 3000 rand. Uma usufika ke wena kuleso store uyithenga ngo 2500 ujabule ucabanga ukuthi it's a big saving kanti it's not. But ke mina into engayisho ukuthi uBlack Friday bakwethu singawusebenzisa uma kuukuthi sihlale phezulu kwebudget, sihlale phezulu kwebudget sayihlela sayihlunga sabona ukuthi ayicha imali ikhona singayisebenzisa. Umuntu ozolimala umuntu ozothenga hlelanga for iBlack Friday bese esephaphama sebona ukuthi awu nansi Black Friday yodumi sifikile ebengenayo imali ahamba uboleka imali ayifake ezikweletini. Kuhlomula nje bona abadayisi bona dadewethu lezi izitolo esithenga kuzo ibona nje bazohlomula mangabe umuntu ethenga ebe engahlelanga ukuthi makufika lolu suku uzohlomula. Usathetha mnumzana Owen ngomba webudget kuba ke kubakhona abanye umuntu kuthe nje kuqala unyaka wabe ethe nca i-savings zakhe qonje bana mhlambe xa kufika iBlack Friday ndizawuzichitha le mali ndithenge mhlambe ezi zinto ndizihlelileyo. Ungathi mhlambe zeziphi ezinye zemveliso ezinokubakho mhlambe abathenga bangaya kuzo ngolusuku lwezaphulelo nalapho ke abangafumana ukwaneliseka kwexabiso lemveliso njengokutshilo mhlambe into bana umuntu uzawufika athi nansi iTV yi3000 ebe engazi into abana mhlambe ibiyimali zeziphi imveliso othi mhlambe abantu mabazijonge kule Black Friday? Ngibona ngathi kubalekile sokuthi kwenziwe i-research uma umuntu okholelwa kuwe iBlack Friday ngoba kukhona abanye abantu abangayinaki iBlack Friday kodwa uma ukholelwa kuwe iBlack Friday ngibona ngathi kubalekile ukuthi usuke wenze ucwaningo lwakho ngaphambi kwesikhathi kunokuthi ube umuntu ophaphama selifikile lolu suku. Wenze research yakho uye ezitolo lezi ezinkulu ezidayisa ngebulk uhambe ucheck ama prices khona before iBlack Friday ungena na kuma retail shops la dayisa ukudla ngoba ke suke senza suke sisithenga la sihlelela ukuthi uma selifikile mu December sefikile no Christmas sefikile kube khona izinto esiyithenge in bulk sayibheka emakhaya sihlelela lolu suku olukhulu esilubungazayo njengama Africa na wonke umuntu osemhlabeni. Asenze i-research asicwane ngeqala si compare nama prices singa dependi ekuthaneni lokho okukhangiswayo yikho okuhamba phambili ngoba abanye abantu abakhangisi kodwa amaxabiso abangaba ngcono kunala esiwabonayo ekhangisiwe. Kanti ke into ebalekile ngizogcizelela futhi ukuthi umuntu akenze isabelo zimali sakhe enze budget. Sikhumbule ukuthi usazophilwa phela bakwethu after uDecember ingane kumele ziye esikoleni ngoJanuary kumele ukhokhe ama rent na yonke leyo nto esuke isihleli la emahlombe ethu kumele siyihlelele singa celebrate
uDecember sengathi asisezukuphila ngale kwa December. Hey, izabambi kakhulu nyani into bana utye kamnandi xa kufika uJanuary nansi cabbage kuba uyigcine yonke imali yakhe wayitya kule Black Friday. Ndiyathanda mnumzana uOwen into bana uthethe nathi ngamanye amaqhinga okuthengisa, that is i-marketing strategies. Abathengisi ke mhlambe singathi into bana bayawenza ngokukodwa ngezaphulelo ukonyusa imfuno nengeniso kubo. Yebo bagcwele inkundleni zokuxhumana ko social media kuma WhatsApp databases bathumela ama messages buthapu bakhona na ko TV bebekhona futhi na kuma direct sales. Kanti ke into ebengifuna ukuthi umlaleli noma umbukeli ekhaya ayiqaphele as well ukuthi ukhona ubuqhophololo buzokwenzeka ngalesikhathi ngoba wonke umuntu ucabanga ukuthi everything is cheap kunama savings kanti kukhona abantu abazoba izisulu zokudayiswa kwezinto ezingaphephile noma sekukuthi sezedlulele isikhathi ama expired dates bese kuba khona ingcindezi yokuthi umuntu uzofuna ukuthenga ama investment la athembisa ama returns amakhulu ngesikhathi esifishane. Ngiyacela bagade bakwethu ababukele emakhaya ukuthi you don't just fall victim to zonke lezi zinto esikhuluma ngazo ezethulwa ngo Black Friday ngoba ngiyayibona negenge ama investments singenile sebethengisa ama products ngawo Black Friday benikeza ama discounts. Nigade bakwethu umuntu angagcine ese click on link ezomlahlekisa ngemali ugcine sekulahleka imali eqhamuka ku bank account obucabanga ukuthi uzoyisebenzisa ngawo December. Kubalekile lokho na dadewethu ngoba igenge sihlakaniphe kakhulu le izigebengu sebekwazi ukuthi basifunde indlela esicabanga ngayo ne behavior yethu especially online. So umuntu akaqikelele ukuthi uma ezothenga online particularly njengoba uzwile ukuthi over 600 million of ama transactions yenzeka online. Nathi asihlakaniphe sivula amehlo before umuntu athenge. You must make sure ukuthi website is verified. Ubona nje ngale log on website link at the top ukuthi this is a verified website wona dadewethu. Bengisazawubuza into abana mhlambe izinto nabantu ekumele babaziqaphele ingakumbi online because kuye vele nje ufumane imessage ethi click this link nansi sale umuntu aklikhe xa yethu uyangena tyhini ngamampunge wodwa siscam azibhaqe sele imali yakhe ithathiwe ngondlela mnyama. Enkosi kakhulu ngokuxhobisa ababukeli bethu. Mnumzana Owen ukuthenga izinto ke ngetyala kunokudlala okanye engqondweni yomthengi yaye kube nemiphumo engathandekiyo emva koko umuntu nalityala uyazibona into abana hayi vele ndizabuye ndiyibuyise athenge. Ingaba bubulumko ukuhamba ngaloo ndlela ingakumbi kolusuku lwezaphulelo? No, well kuyadepend on dadewethu angithi kwesinye isikhathi uma uthenga izinto bayabakutshela ukuthi kuney'nsuku eziyisikhombisa ukuthi ubona ukuthi weneme ujabule noma iyakugculisa lento oyithengile. So umuntu akangakhohlwa ukuthi abhale phela lezi zinsuku uma into eyithengile ingasebenzi noma uma kunama defects akashesha phuthuma ibuyisele kuleso store la so uyayidayisa khona. Nanokuthi asingakhohlwa ukugcina ama receipts ngoba uyazi ukuthi le genge noma bengabe beyakubona bekukhumbula ukuthi awu lento uyithenga Black Friday esitolo sabo kumbe la bedayisa khona babenza ngathi abakwazi. So ngicela ungasilahle islip esibhakazayo ukuthi wathenga into ethile kuleyo ndawo. Make sure ukuthi you keep that slip ukwenzela ukuthi mhlambe ngesinye isikhathi ungasizakala uma kukhona ongahambi kahle ngalento sokuyithengile. Ndiyathanda mnumzana Owen into bana usikrobisele kulona umba wokusebenzisa i-credits umuntu mhlambe xa ezawuthenga kule Black Friday kuba kaloku itshilo i-National Credit Regulator yathi into bana mhlambe ayicebisi kakhulu uba abathengi bathenge nge-credits. Ungathini ngaloo nto? Well njengoba sengishilo ngaphambileni sisi ukuthi i-credit ifana nje nemali umuntu asuka ayisebenzele kodwa uyibolekele le mali. Uhlakanipha ukuthi ungathathi isikweletu esikhulu esizokuxaka uhamba uthenga into ezokungena esiswini iphume ngale. You must make sure ukuthi budgeta njalo i-credit you must service isikweletu sakho as regularly as you can ngoba ama interest rates kuma credit cards kukhona ezinye indawo la abathatha u20% dadewethu kanti ke imali uma uyifaka ebank bakunikeza 8% kuphela. Asikhumbule ukuthi i-credit card ngenye indlela yamabhange yokwenza imali okusho ukuthi i-cost of leyo mali umuntu uboleka u10,000 ukhokha
18% to 20%, uphinde futhi ukhokhe le mali osuke uthenge ngayo, which is already escalated ngoba befuna ukwenza i-profit. And siphinde futhi sikhumbule ukuthi ama-credit cards yiwona enza abantu abaningi bawele kule ngozi yokuthi babe ngama-victims of i-online scams. So asiwasebenzise ngokuhlakanipha bakwethu ama-credit cards. Ungawasave ama-credit card details efonini yakho ngoba uma izigebengu zingakuntshontsheli ifoni zizokwazi ukuthi ithenge izinto nge-cellphone yakho noma nge-credit card yakho. You must not save ama-credit card details noma pins zakho on your cell phone noma kwi-laptop yakho bakwethu. Ngiyazi usuke kubukeka ingathi uzosizakala ngoba usuke usuwagcinile ama-details okuzokwenza kube lula ukuthi uthenge. Kodwa ngesinye isikhathi ungathola usuxakekile mabe ngakuntshontshela ifoni umuntu ahamba ayothenga ngaphandle kwemvume yakho. Onendlebe uvile Mnumzane Owen masibambe kakhulu sibambe kazibini ngexesha lakho nokuxhobisa ababukeli bethu ngale mini yanamhlanje. Enkosi kakhulu. Right, ngiyabonela sisayithini bomtho. Enkosi kakhulu. Right, mbukeliwe Ekhaya Jikelele lo ke ingcali yezoqoqosho Mnumzane Owen Komo esikhanyisela ke malunga nendlela esinokuba nobulumko ngayo kwincitho yethu njengoko kaloku siqala ukuthenga imveliso ngeBlack Friday eqala namhlanje. Khumbula mbukeli uJanuary uyeza ngoko ke bathi ke ngamangesi spend your money wisely. Kanti mbukeli ngoko masithi qhwisi jonge kaloku into kubana kuqhubeka ntoni kwisimo sezulu.